Iawn, diolch. A chi? Da iawn, diolch. Beth yw'ch enw chi? Ariadne dwi. Ac yma brifysgol ydych chi'n gweithio? Dwi'n gweithio yn Brifysgol Bangor. Beth yw'ch swydd chi yn Brifysgol Bangor? Swyddog gillig dwi. A pa fath o waith ydych chi'n neud? Dwi'n gweithio yn gwasanaethau gillid. Felly, beth ydych chi'n neud o ddydd i ddydd? Dwi'n gwenydd i gronfeydd Cyngor Ymchwil. Pryd dechreusoch chi ddysgu Cymraeg gyda Cymraeg gwaith? Mi nes i dechrau astudio Cymraeg gwaith 3 blynedd yn ôl. A dwedwch wrtha i, sut mae'r cynllun wedi'ch helpu chi i ddefnyddio'r Gymraeg yn y brifysgol? Mae'r cynllun wedi fi helpu siarad Cymraeg efo staff a fi merch. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.